Oke guys, ya kita tes suara Pearson dari Airone 1M dan ini dia ownernya. Mohon maaf, kegantengannya nggak boleh dilihatin. Jadi tarik sih. Di mana nih? Oke. Yes. Ya, Halim. Halim ada yang baru ah. Astaga ya, jomblo ya. Halim ada yang baru ya. Adik, adik beli jarega. Ponakan tadi. Di sini bener gini. Ponakan. Oke. Di syuting beli bang gocok ya. Syuting beli gimana ge? Wes tangkap. Wes syuting beli ge. Ngopi guys di warung Babe. Tempatnya moge di sini mah. Ngopi tapi pesennya es. Tempatnya moge. Jaburan 1000-an ake guys nih mah. Ngopi tengah es. Enakannya. Ya kok ngintip Halim. Aduh, nyender yo. Oke, sikit cerot.